Hamren beta kala abang ubang pi ke don phan sitame adap ke me kadom padiriglo non hamren beta than ji bang ni liten don hi non beta arju konik tha Nijangkar bianglong dongkam kam rong supia long kedo Rangsina College along admission kelong dunde det aphuthak Rangsina College Student Union lapen KSA Hamren Regional Committee atumpen so tak pen kachesong pon long live KSA long live KSA long live Karbianglong Thomas Council pen piniarni anta lokacharli along amen kache thap long le kisung aphuthak ke thir tip awar sai ki pidun thek the job aninkan wangta prek jama college along lokacharli osomaratum lokacharli chibinang koksi kache songna Lason tak taxi dongkam mukam rong supia long kedo Rangsina College along setami amen kache thap dun long le atum du piklang Rangsina College Union budia tum pen patir piponsi pai ni pai create roxy arni KSA la pen Rangsina College along first semester admission kelong dunde mate amen kache thap long le kisung kache tong atum pen indefinite protest kapadopon kopi join ni kopi aphuthak sipini nang itun dak Rangsina College along kache song panangkok nilitum pinidak Rangsina College along kachesong panangkok alam mangalalo nilitum han admission nang pipedet Jongsi labang so putak nang papleng pipe pulote class amatsi inkir epo lapen nilitum anso se so tapen chesong pon thuji pusi dainon bepen ningje pon tum bangke la yong sedang pocun pipe play pinian so selo entum chesong po dake class ta dode lo ya ta dode indefinite lo dake pini ben ke class ta dode lo no admission no class Rangsina College Union Budi General Secretary Dainon Bepen Kapachini Ponke Silchar University Pen Kapang Dak Pon Atengke 200 seat unvetpu Bon Taladak Rangsina College along Angton Pen Bang Partrok Sira Thomke Brapho Apai Fomke Jok Pondu La Bang Partrok Sira Thomke Brapho Pen Non Bang Paroke Thom An Bagatum Amen Chethabdun Long Lelang Tangte Lana Tumke Lo Charlie Nang Neloma Mo Aprang PC Man Pol Hai Osumar Amit hang adim jong si Charlie long le pulote lahai atung kona si Charlie dam chilang mapu General Secretary Dainon Bepen Karju Padopon admission dak bang Silchar University ben pulo 200 seat vetku dak applicant bang ke 735 non layu sumar tumbai ko pilo claim nang boga la tumbang lo Charlie na lo puma non la dak ali sa teng pen pulote $300 ala out of 735 long pen $300 Anparta Education EM Richard Tokbi along setami damlo hadak pen isi receive along nang lodunu bon taladak Rangsina College along labang solo nang improve redet laso potsi nilitum pini ladak so tak pen che songpon nang koklo puta General Secretary Dainon Bepen ningje pontu osomaratum lokachar di longji arado ko ka phita Rangsina College along amen kache thap long le kisung kache tong bang phar ke tong bak dolang Lasi Karbiang Thomas Council CEM Dr. Tuliram Rong Hangapan labang so kisung nang kachini dun pen nang pachun pi dun vek ji apan Rangsina College Union Body General Secretary Dainon Be hin pen kachuning ripon pado tangte bang so puthak nang litum Karbiang long Thomas Council along dam det pen kopi alam voice nang litum phanang kepi ke dolop inian nilitum kechengsi damlo sa Richard Stockby education EM long damlo alang menalong pen isi memorandum long receipt nang pidun lo sitan la nitum receipt tip kapak lang pen nitum long na receipt do a receipt tan nitum college long paklang lo a receipt paklang det pen busita bang dak bang nitum hanai proof credit lo a join ni nitum bang ke pindang nang kok lo la pen patumi nilitum CM sar long ta dam lo CM sar da bang apet long pen writing nang tok dun vet jat vet lo sita me nitum dak principal lan ki pipen la ke chok che poyonis nitum ke ini nang kok lo nitum ke la chunche tik ke nitum ke kachesong eng ton sing ton telo